E parezik pulda gwechal e poul draget e vel ar chapelik ene nord an abat. E kichen chapel Sant Vendal eo ganet Henri ar Barz, en tiegez e karter brun gwen. A divezator ez eo e c'harterman en eus saveti. Brun gwen o l'er uel santel. Brun o l'er uel gwen santel. Gwechal gos amaz obe gweltet. Hag pa gedeut an tuel d'ar mour ar venerien en eus kristennet al lerman. Pa oa mous e oa bet Henri et eo al ar zaoud ar parkeier en-dro d'ar japel. Parkeier a ziskwez o an oioù e viche bet mener amman gwechal. Parg ar vouster, foueneg a veret, parg ar c'houmen. Estreget an anoioù-mañ, nejom roud e bet eus a vener kenta amman. Rag eus fin ar c'hwezegvet kantved eo chapel Sant Vendal. Gwendal, Gwental, a ziskel dom ue, tal, a pen, a l'er uel de horf, a gwen santel. Set ar venerien leus laket orzan evel an anokos. Batere, san gwenael pugur ebet genidik deus en er vras, hag ebet abat e landevenek val ar san gwenoli. Da San Vendal beniged en or a melodi, diragos den amman zo de da bedi, mar pedig gant feiz gwirion, ebdo et an sebet, digan ar zan do poanio, c'hwi i veremet. Deiz apadon me chanj beteg ar bloavioù naontek-an a treugen over ouz kous a vi ama pad ar zul. Bolennoù gati a raie dour da tout ar mahed hag ar botret a basea ve houldour gati. Brem ar c'hoaz a ve stud e kemar dour vi kas da reglan. Brudet kalez ba parichoù trouv ar drou feunteun Sant Vendal. Da bardoun Sant Vendal e teue an dud eus a bell. Parechou bro douarnenez, a c'hab, a vrovigouden hag ar porze. A bell zo e oa brudet Sant Vendal da rei ar pare da regam. Chapel Sant Vendal zo toz da galoun Henri ar Barz. Tregon vlaso en oa lakeet en e ben klas tud a gachan da gempen anihi, evit ma ve fe ken brau a bremman.